athi ufika kwakhe eSamari afundise indaba ezilungileyo phaa kwincwadi kaLuka ngo-10 abantu bangazamkeli inkosi yozukumayisikelele aqonde into yokubana uba umoya lo kaThixo wona awuzungenzeki intando kaThixo kwaye inyaniso efuneke lifike ebantwini izawufika noba kukanjani inkosi yozukumayisikelele. Uthatha abantu abayi-72 uyabathuma ubanika umyalelo wokuba yani mzaneni othile enike wonke umzi olapha esixekweni nibaxelele ngazo zonke indaba ezilungileyo enizibonileyo nendizenzileyo phambi kwenu. Yangawuyesu uqonda into ethi bayawumamela ngcono bona because bahlala nabo kwakulelokishinye inkosi yozukumayisikelele. Kodwa ke ngoku kuze uhambe umsebenzi kaThixo usota umoya kaThixo nomyalelo kaYesu kubo inkosi yozukumayisikelele. Uyabathuma ke ngoku uyabathuma ekubathumeni kwakhe bayangena kwesisixeko bayazisumayela indaba ezilungileyo bawubhishophi akubalulanyelwe futhi bakhalimele nemiboya babuya besiza kuye bevuya bedloba besithi araphi silulanyelwe nayimimoya ngelizwi lakhe inkosi yozukumayisikelele. Kodwa ke ngoku ndiyi-underline kodwa uba yonke le nto yenzeke ngenxa yokuthini yokutsho kwakhe inkosi yozukumayisikelele. Ndiyathetha ke ngokufuneka sihambe sindele ukuthetha bafendile kuba into endayifundayo ngokuthetha kwakhe kwenza kwakhe akutshiloyo akaphinda akujikele inkosi. Haleluya. Kodwa ke ngoku uyabuya ke ngokuba umfundisi xa ndisondela kuwe uthi uyabonani konke okunikubonileyo sanubuyela kona wona umsebenzi kaThixo wenzekile kodwa vuyelani uba amagama enu abhaliwe ezincwadini zobomi. Vuyelani amagama enu Nkosi yami zobomi. Indisele emaphileni uba siyazenza izinto uThixo asinikezela okanye umoya kaThixo uyasongamela sizenze izinto ehlabathini ogqiba thina sibuye sizenze bakhulu ngazo. Akena ndibe fana uba siyayivuyela kwinto uba siwenzile umsebenzi kaThixo. We were standing in the gap for umsebenzi kaThixo uba uthi mawenzeke inkosi yozukumayisikelele. Kuyo yonke into esiyenzayo ndifuna ukuthi kumntu wonke lapha ume endaweni yobomsebenzi kaThixo mawufezeke inkosi yozukumayisikelele kuba namhlanje sawuqumbayo lo mhla uba makube lapha uThixo yena emazulwini une-divine purpose each and everyone olapha kule ndawo. Abanye bachitha imali bawufundisi abanye bachitha imali ndiyayazi le nto iye yanditya because nam ndike ndiyichitha imali ndiye ngapha inkosi yozukumayisikelele. Kodwa ke ngoku asizuhambe siqhayisa ngaloo nto sikhuphe oma 1.5 oma 2,000 ukuze apha. Kodwa eyona nto masiyinonelele kuba umsebenzi kaThixo masivuyele into uba amagama wethu ngokwenza kwethu okulungileyo abhaliwe ezincwadini zobomi. Afuneka sihambe siyikhwaza le nto inkosi yozukumayisikelele masilulamele thina because ngoku wathi sihambe siyikhwaza uzawukhula i-ego ngoku sesingamameli uThixo ke ngoku sesiye singathi yethu. Yile nto kuthiwa ke uyakwazi umntu umgqibele eshumayela okanye umgqibele ecula uthi yathi hayi bakasabhakana lecula umoya kaThixo kila bathini azadumise sebenele inkosi yozukumayisikelele. Umoya kaThixo kaloku lo bemoyeni azashumayele indaba ezilungileyo ze kuphile omnye umuntu kuguquka omnye umuntu linge ngowakhe. Kodwa lulamelani ukuba amagama wenu abhaliwe emazulwini abhaliwe ezincwadi ngokwenza kwenu okuhle. Ndifuna ukutsho umzi wonke walapha eStrand umzi wonke waseBethsaida siyayazi uba sibulaleka kakhulu thina amakholwa mani sibulaleka kakhulu side sibone nangabantu njengabantu angacaciyo nale nto siyikholwayo noba yinto ebheka ngaphi. Kodwa thina ngoku ndizondikhumbuza into yoba masikuvuyele into yoba amagama wethu amagama wethu siyabulela amagama wethu angothi amagama wethu hayi bafendile man kwenza kwethu okulungileyo akukulambathi enkosini inkosi yozukumayisikelele akukulambathi bekwathi ubawo xa ebethethe emthandazweni wathi umhlambi uyawuncedwa lubhaptizo walenzayo ngo-1990s ibe liyile lukusindisayo nelirhotyelayo into yoba likukhumbuza uba wawutheni na ukwamkela inkosi yozukumayisikelele. Ngoku ndithi khumbulani amagama wenu bamfundisi thabatha indawo yakho nganwasifula inkosi.